Культурӕйы министрады музыкалон скъолайы ахуыргӕнджытӕ сӕ ахуырдзаутӕн равдыстой концерт. Ацы аз скодтой йӕ иуӕндӕсӕймаг хатт. Ӕрбацыдис ӕм бирӕ адӕм. Залы къух бакӕнын дӕр нӕ уыд. Концерт аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕйрагдӕр у сывӕллӕтты хи дӕнцӕгыл ӕмӕ фӕлтӕрддзинадыл ахуыр кӕнын. Сфӕлдыстадон изӕр рауад дӕсныйадӕвдисӕг ахуырты хуызы. Цагътой алыхуызон музыкалон инструменттыл фортепиано, скрипкӕ, флейтӕ ӕмӕ кларнетыл. Концерты ма кодтой оперон уацмыстӕ дӕр. Мадзалы сӕйраг нысан у сывӕллӕттӕн классикон музыкӕйы рӕсугъддзинад равдисын ӕмӕ сӕ ахуырмӕ разӕнгард кӕнын. Уӕлдай цымыдисӕй та не скъоладзаутӕ фӕхъусынц сӕ ахуыргӕнджытӕм, уыдон куыд фӕкусынц сценӕйы, уымӕ. Ӕмӕ уыцы концерты фӕстӕ тынг бафӕнды сӕ, цӕмӕй сӕ цард баиу кӕной музыкӕимӕ. Ӕмӕ раст зӕгъын хъӕуы, бирӕтӕ дзы свӕййынц профессионалон музыканттӕ. Ӕмӕ махӕн уый у тынг ӕхсызгон.